Nungak le tangval kiteng nai lopi a lupkhopna pen mawhna ci leh, tua lupkhopna pana hong piangkhia naupang hong suahteh Topa hong piak thupha letsong ci kawikawi uh e. Mawhna pan thupha a gah theih mah ding maw? Koi bang hiam thupha cih theih mah ding maw? Hih zong dotna hoih mahmah khat mah hi. Mawhna pan thupha a om thei diam cih thu hi. Hih tengah nungak le tangval kiteng nai lopi ci hi. Kiteng nai lopi a om khawm nau a nei om hi. Kiteng khin in ah ama zi tawh hi lo, mi zi tawh nau a nei zong om a, mi zi ahi lo, ama zi zong ahi lo, mi tanu tawh nau a nei zong om hi. Tua zah khat mah in ah mi tapa, nupi pipi mi tapa tawh ama pasal ahi lo, nau nei zong om a. A langkhat lamah, limtaka, siangtho taka kiteng napi nau a nei het lo zong mi tampi mah om hi. Tua hi in mawhna pana nau nei pawlkhat ahih kei leh tampi a om zah khatin mawhna ahi het lo pana nau a nei lo zong tampi tak mah om hi. Tua bilbil teng i ci et kawm in ah Lai Siangtho sim ding hang a, tua khit ciangin ah hih dotna pai kik ding hi hang. Late nambat 127 tang 3na pan hong sim nuam ing. Late nambat 127 tang 3na pan. A tang 2na bel, haksapi a nek ding zongin zingsang tho baih a nitak luphakna in a mawkna ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in a itte nuamtakin ihmusak hi. Hi phot zen maw? Tua leh a neu 3na ah en in, en dih ve, en dih ve, ngai dih ve, thu thupi khat hong gen ning. Tate pen Topa hong piak letsong hi a, naubu pana piangte pen thupha ahi hi, ci hi. A nu le a pa in ah bangci bangin ah kiteng nai lo ahi a, angkawm ahi phial zongin ah tate i cih lim pen Lai Siangtho in ah thupha hi, letsong hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh a om khawm khempeuh in tua letsong a ngah hi tuan lo hi. Tua thupha a ngah uh zong hi tuan lo hi. Tua hi ciangin Pasian in hong piak bek mah ciangin kinei thei hi a, bang lampi, bang lampi tawn hiam cih bel mihingte i tunglam, tung pan zong kingai ci ni. Mawh maw, ahih kei leh a zi takpi tawh maw ci phial ni, ahih kei kiten khit maw, kiten ma maw, bang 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 hi phial ta leh ta hong piankhiatna pen Pasian thupha, Pasian letsong ci hi. Lai Siangtho in ci ahih manin tua dotna pai kik leng, nungak le tangval kiteng nai lopi a lupkhopna pen mawhna hi mah hi. Tua lupkhopna pana hong piangkhia nau pen hong suahteh Topa thupha, thupha letsong ci kawikawi uh. Mawhna pan thupha gah thei mah hiam? Gah thei mah hi. Pasian in ah leitung piankhit ci ni in ah, mawhna hong piankhit a kipanna khempeuh pen a hoih lote mah a hoih ding a lem tawntung hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua i khialhna khempeuh zong Pasian in ah a hoih ding a hong lepsak hi a, thu um lote khialhna nangawn zong Pasian in a minthan nading a zang hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. A diakdiakin ei thu um mite i hi a leh i khialhnate mah tawh Topa kiang zuan lehang i khialhnate aman a hoih dingin hong bawlsak veve ding a, Topa a itte a ding na khempeuh Pasian in a hoih pen piangsak hi ci hi. Tua hi in tate pen Topa hong piak letsong ci lemlem hi. Koici dan a ngah i hiam cih Lai Siangtho in hong gen masa lo a, tate pen Topa letsong, naubu pana piang pen thupha ahi hi ci hi. Bang hangin tate letsong pen Pasian letsong hi a, naubu pana piang pen Pasian thupha taktak hi mawk hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah, Pasian i geelna om lopi in, nau zong kimawk neih theih zenzen lo hi. Mihing lampang panin ah naupang pawlkhat accident a piang, nu le pa accident in ah ci ni, deih lopi a, sawm nai lopi, ahih kei leh gelkhol lopi a piang. Mihing lampang pan bel gelkhol lopi a, zawlgai, zawlta cih dan khawng a om mah hi. Ahi zongin Pasian muhna panin ah hih nuntakna khat a pian nading pen accident cih bang om lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Late nambat 139, tang 13na pan kong simsuk ding hi. Hih Late 139 pen theology tawh kisai a tampi tak om a, a malmal in ah gen in kheh leng a ni tampi a bei phial ding hi. Ahi zongin tuate sungah tawmcik khat i sin ding a, a huam in ah i gen suk ziau ding hi. A neu 13na en le hang. Bang hang hiam cih leh ka sungkuate na bawl a ci. Pasian in i sungkuate bawl. I sungkuate pen i gol khit ciangin i sungah hong koihsak hi lo ahi ve. Mit tawh kimu zo lo a, i neu lai mah a Pasian in i sin i lung ding, i ngoi ding a na khempeuh bawl khin hi. Bangci bawl hiam thei khang, siavuante zong thei tuan kei uh mate. DNA cih khat om ei thei. Koi ci pian hiam, koi bang hiam, kitel zo lo, bangmah kitel lo, mihing pen tawmtawm kithei. Ahi hang Pasian bawlzia pen i theih loh tam zaw mahmah hi. Tua hi in ah ka sungkuate na bawl a, ka nu gil sungah nong lemtuah hi. Koi ci bang lemtuah hiam? I lu ding, i khe ding, i khut ding, i guh ding, i guh tang, guh bangmah i pian loh, bangmah i hih nai lohna ma nangawn ah i guh ding khawng pek a a na lem khin mate. Mi khat in guh 209 nei ci maw, bangzah lian hiam? 211 maw, 209 maw, gen dan uh khat vei kibang kei thei in. Bangbang hi ta leh kong lemtuah ci hi. A neu 14na ah nang kong phat ding hi ci. Ka nu gil sung ka om lai lim, ahih kei ka nu gil sung mahmah ah zong ka sungkuate na bawl a, ka nu gil sungah nong lemtuah hi. Tua ahih manin Topa kong phat ding hi. Bang hang hiam cih leh lauhuai tak le lamdang takin kei hong kibawl hi ci. Lauhuai tak le, fearfully and wonderfully ci. Lauhuai tak, bang hang a lauhuai, neu lo mahmah hi a, tawmkhat hong heikhial hi zen leh maw. Gentehna bangin ah i lu ding pen neu lo kisa, kimu zo lo. Tua i lu ding i a mit ding, tua a mitte i a mit dal ding, a mit nauta ding, a mit sungah thagui tampi tak ding mate. I pilte na gen uh teh, i pum tung ci kei ve vua, i khuak sungah sivui neu ten kipeh le zong khapi tungtung ding ci uh ahi ve. I khuak sung bek hi maw tua, sivui neu ten a vekin kipeh thei le khapi tungtung ding. Tuate Pasian koici gel mawk hiam, koici kaih mawk a, koici khun a, koici kaih mawk hiam? Nak lamdang lua. Kaikhial le ei, mihai suak ding maw, misi suak ding maw? Ahih kei leh bang i suak zen tam? Mate, lauhuai tak le lamdang tak, lamdang lua in i khuak in a ban lo hi. Lauhuai tak le lamdang takin kei hong kibawl hi. Na bawlnate lamdang a, ka hinna in a tel mahmah hi ci. A tel pen a bawlzia hi lo. A bawlte a lamdangna tel in lamdang lua mahmah hi. Lamdang ahi lam tel in a ci bek hi. A neu 15na ah, a simtham in kei a hong kibawl lai leh lei thukpi sungah hong hoihtakin hong kileptuah lai-in, a simtham a hong kibawl. Pasian in koi tengah a simtham a hong bawl? I nu gil sungah hong bawl. Hong koici simtham, a simtham a hong koici bawl? Khuavak sesa khol ding hiam i nu gil sungah? Mate, ei bawl ding dan tuan leh nambat khatna khua mial ding pah phot ahih ciang bangmah bawl thei lo ding mate. A simtham a hong kibawl. Tua a simtham a hong kibawl zia koici bang hiam thei lo. Mawhna tawh hong kibawl maw? Nu le pa hoihtaka na kiteng a, a simtham a hong kibawl maw? Nu le pa hoihtak kiteng lo a, mawh a, tua mawhna tawh hong kibawl maw thei kha, a simtham a hong kibawl. Tua ciangin a bangci, lei thukpi sungah hoihtakin hong kilemtuah ci. Lei thukpi mate, thukpi, thuk mahmah. Koici bang hanga thuk kici? I nu gil sung, a sungah, a sungah, a sungah tawng mahmah. Neu nate neu thei lo mahmah, tua neu lo mahmahte sungah, tua a neu lo mahmah sungah i, a sungah hi to lai in, a sungah hi to lai in a. Ai gen zawh ding zong ahi lo hi. Hih tengah a kammal zat lemtuah cih mahmah zong, lemtuah na hi pana la, hi pana la, lem, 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 lemtuah maw? A kammal lian i a khiatna taktak pen gan, gan, puan khawng gan ci dan maw? A ai ci pai tawh, ai ci pai tawh, ai ci pai tawh, ai ci pai tawh, ai ci pai ngeingai tua gan in gat khit ciang hoih lua mahmah sitset in ah ama i khala tuam tek tawh, ama i mun ding ciatciat ah a bo nading, a bo loh nading cih khawng mun tuamtuam a om sitset in tua pen hoih taka kigan. Ka nu gilsuah nong gan sitset hi ci, hong koi ci gat ding ahi tam, hong koi ci gat ahi tam, khua la nang mial mate. Tua ciangah ei la neu lua mahmah, miksi nangawn sang neu zaw, miksi khedawn cia i phak ni ma kipana gat cih taka hong gan ci. A khaute koi ci khuna mate, bang cih peuhmah hiam thei zo hang, a hiang lamdang hi a ci. A lamdang, a lamdan lam bel thei hi hang. Leithukpi sungah hoihtakin hong kileptuah lai-in ka guh ka tangte na mai-ah a kiliah kei hi. Guh a om nai lopi mah, i pumpi ding om, a kimu zo nai lo kim lai, guh 200 vang i neih ding khawng Pasian in a veka a na leptuah. Ka guh ka tangte na mai-ah a kiliah kei hi. A kibawl kim nai lo ka pumpi na mit in a mu hi. Kim nai lo, kibawl pan a hiam Pasian in a mit tawh mu khit. Lamdang mahmah hi. Kua siavuan in tua bang mu thei hi hiam? Kua siavuan in tua bang gen thei semsem ahi hiam? Kei a dinga a kisehsa nite khat beek a om ma-in, ka ni a kiseh ma-in, cik ni a suak ding cih a kiseh ma nangawnin na laibu sungah a vekpi in kigelh khin hi. Ka nu ka pa'n ka suah ni ding thei lo, siavuante'n zong tua ni kim pawl hin cei ci pong uh, koi ci suah ding, bang hun bang nai a suak ding thei peuhmah lo, bang minit bang second a suak ding thei lo. Theih loh cih taka thei lo, mi tampi takte in a tua deudaute cih thadah i suah ni nangawn a thei lo hi hang. I nu i pa pawlkhatte bang zong a suah ni uh pen sangin khuam kiphuh ni cih pian, ahih kei leh tangza lak kum cih pian khawngah a ciamteh lo zong a om lai hi hang. Ahi zongin tua i suah ni ding a i theih ma limin ah Pasian in ah i ni ding khempeuh a vekin laibu sungah ciamteh khin ci hi. Tua ahih manin ah kuamah accident a suak om lo hi hang. Tate khempeuh thupha hi. A langkhat lampang panin ah thupha ahih manin Topa tung lungdam ko a, hih nuntakna a hoih thei pen, a manpha thei pen, a siangtho thei pen in ah i kep ding thupi hi. Tua ciangin ah lamet lohpi-in nau nei kha i om phial leh zong, i nau neih khak pen mawhna hi a, ahi zong nei kha khin Pasian in ah a nu gil sungah na na gan khin, na na koih khin, na na seh khin, a guh a tang dingte na na lemtuah khin ahih manin ah hih nauno pen hoihtaka hong suah a, hoihtaka hong khantoh ding Pasian deihna hi. Kuamah peuhmah in ah that kha mawkmawk kei ni. Mi that i suak ding hi. Manpha hi. Pasian in manpha a sak hi. Pasian in tuisik ah i om a kipan ah hong gat ngehngeh, hong guat ngehngeh, hong kaih ngehngeh, hong leptuah ngehngeh hi. Pasian nasepna langpan kei ni. Lungdam, Topa'n thupha hong pia ta hen.